КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъан реккулел, жакъа буго рузман къо, гӀинтӀаме «Исламалъул калам» программаялъухъ. Гьеб бачунеб буго «Исламский вестник» газеталъул учредитель ва бетӀерав редактор МухӀаммадхӀажи ХӀамзатовас. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги. Дие бокьун буго тӀоцебесеб иргаялда нужеда киназдаго баркизе нилъер Дагъистаналъул динияб идараялъул рахъалъанги, нилъер муфти, нилъер кӀудияв АхӀмад-хӀажи ГӀабдуллаевасул рахъалъанги гьаб тӀаде щвараб хирияб Ражаб моцӀ. Гьеб хирияб моцӀалъ дие бокьун буго нужееги диеги гьаризе тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасукьа хӀинкъи, Аллагьасда лъолеб иман цӀикӀкӀин, нилъер хӀакъаб битӀараб гӀакълу камиллъи, пайда бугеб гӀелму нилъее щве. Аллагьас гьеб гӀелмуялда рекъараб гӀамал гьабизе нилъее тавпикъ, къуват кье. Хасго гьал хириял моцӀаца гьабунщинаблъул, хасго лъикӀ гӀамалалъул даража цӀикӀкӀунелъул, гьединго квешаб гӀамал гьабунани гьелъул мунагьги цӀикӀкӀунелъул, нилъеда тӀадаб буго гьел моцӀазул хиралъи лъазабизе. Гьеб хиралъи лъайгун нилъеца гьел моцӀалги, гьелъул къоял, сардалги адабалда тӀоритӀизе рукӀине. Гьеб лъабго хирияб моцӀалъул тӀоцебесеб Ражабалда абула тавбу гьабиялъул заманила. КӀиабилелда хадуб бачӀунеб ШагӀбаналда абула цоцазухъа щвеялъул ва рокьи загьир гьабиялъул заманила. Гьезда хадуб бачӀунеб хирияб Рамазан моцӀ ккола гӀагарлъиялъул ва баракаталъул цӀураб моцӀ. Аллагьасул вали Зуннун Мисрияс абун буго: «Ражаб ккола рикьи, ШагӀбан лъалъай, Рамазан хӀалухъин бакӀари», – абун. Баянаб букӀахъе, Ражабалъе хасиятаб буго тӀасалъугьин ва рахӀму, ШагӀбаналъе рацӀцӀадари ва ракӀпарахалъи, Рамазан ккола гӀемер баракаталъулаб моцӀ абулеб буго гьес. Гьел канлъулал моцӀаз рехсараб рахӀму-баракат щвеялъ цебесеб иргаялда нилъеда нилъерго гӀунгутӀаби рихьизе ккола. ХӀажалъи ккани, дин гьабиялъулъ ругел гъалатӀалги лъугӀизаризе хӀаракат бахъизе ккола. Гьелъие хӀажалъулацин цебе нилъерго исламияб диналъул кьучӀал, бусурбанчиясда тӀадал фурузал ишал, исламалъул гӀадатал лъазаризе. Гьезда хурхараб лъай щвезе хӀаракатги бахъун, гьелдаса пайда босизе ккола нилъеца нилъерго гӀумруялъул нухалда ва гьеб лъазабизе, гьеб нилъее щвараб гӀелму гӀахьал гьабизе ккола нилъерго хъизан-агьлуялда. Щайгурелъул нилъ рукӀине ккола нилъеего рокьулелщинал, хасго нилъер хъизан-агьлу, гӀагарлъи, божилъи, гьудул-гьалмагълъи жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунулеллъун. ТӀоцебесеб иргаялда хирияб заманалда, хирияб нухалда байбихьизе шартӀ буго нилъерго ракӀ бацӀцӀадаби. БацӀцӀадабураб ракӀ бугони, гьеб лъикӀабщиналъул цӀезабизеги рес букӀунелъул. Чорокаб ракӀалда жаниб лъикӀабги чӀоларелъул. Гьединлъидал ракӀ бацӀцӀад гьабизе ккани, тӀоцебесеб иргаялда тавбу гьабизе ккола. Нилъехъа ТӀадегӀанав Аллагьасда цебе ккараб гъалатӀ батаниги, мунагь батаниги, яги налъи, ай, рачӀого хутӀарал какал, кквечӀого хутӀарал кӀалал, жиндир заманалда кьечӀого тараб закат, садакъа, яги нахъбахъун хутӀараб хӀеж-гӀумра батани, нилъеца Аллагьасда тӀасалъугьанги гьарун, рес кӀванагӀан хехго гьел бецӀизе ниятги гьабизе ккола. Гьединго гьал тӀаде щолел хириял моцӀазул хӀурмат гьабиялъул, Гьел кӀодо гьариялъул магӀналъун ккола мунагьал гьариялдаса цӀунун чӀей ва ккарал мунагьаздаса ракӀ унтун тавбу гьаби. Гьеб гьабиялъул къагӀидаги лъазабизе ккола мухӀканго. Гьелъулъ ракӀ унтун хӀаракат бакарав чиясе кириги гӀемер кквала, дуниялалъул рокъобги ахираталдаги гьев Аллагьасе вокьулездасанги Аллагь вокьулездасанги лъугьиналде хьулги буго. Дица гьарула щивав бусурбанчиясе Аллагьасул тавпикъги къуватги, жиндиего яхӀги, нилъеда Аллагьас тӀад лъураб, Къуръаналъ суннаталъги бихьизабураб исламияб нухдасанги ине, гьелъул киналго фурузал, суннатал адабалги цӀунизе. Гьединго абизе ккола, бусурбабаз гьоркьоб гӀемер хабар букӀуна, гьел хириял моцӀазда жаниб Аллагьас жиндирго ритӀухъал варзадере рещтӀунеб кӀуди-кӀудияб рахӀматалъул цӀобалъул бицун. Цо-цо мехалъ бусурбабазул гварачӀвариялъул божизе захӀматаб хӀикматаб хасиятгицин лъугьинабула. Цо-цо лъавукъал гӀадамаз гьеб рахӀмат къабул гьабула, битӀахъе бугеб магӀнаялда ва рикӀкӀуна, гьеб моцӀалъ цо тӀаде кинаб бугониги как бани, кӀал ккуни, жив тӀуван мунагьаздасаги вацӀцӀалъайин ва жиндие алжанги мустахӀикълъанин, гьанжеялдаса щиб гӀамал гьабунаниги жиндие бегьулин абун. Аллагьас нилъ гьединаб гӀакълу-лъаялдаса цӀунаги. Ражаб моцӀалда Аллагьас квалеб кири баян нилъеца рехсезин хӀакъикъиял хӀадисалги чӀахӀиял имамзабазул каламги бачун. Анас асхӀабасдасан, разияллагьу гӀангьу, Байгьакъияс бицун буго, Аллагьасул Расулас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна: «Алжаналда буго Ражабин цӀар бугеб гӀор, рахьдадаса хъахӀаб ва гьацӀудаса жиб гьуинаб. Ражаб моцӀалъ цогӀаги кӀал ккурав чиясда Аллагьас гьеб гӀоралъул лъим гьекъезабула». Гьеб хӀадис баян кьолаго абизе ккола, Ражаб моцӀалъул хӀурмат гьабулев жиндирго лагъасе ТӀадегӀанав Аллагьас цӀикӀкӀараб кири квалилан ва гьесул даража тӀадегӀанги гьабулилан. Гьеб хӀадис ритӀухъ гьабулев табигӀинас, ай, аварагасул асхӀабзабазда хадусел ритӀухъав бусурбабазул цояс, Абу Къалабатица абурабги рехсезин: «Алжаналда буго Ражаб моцӀалъ кӀал кколесе бараб хасаб рукъ, ай кала». Гьединго Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас ГӀимранул хъизан абураб сураталъул 133-абилеб аяталда абулеб буго гьадинаб магӀнаялда: «Херлъи гьабе, нужерго Аллагь тӀаса лъугьинавизе, зобалги ракьгигӀан гӀатӀидаб алжанги щвезе, гьеб хӀадур гьабун буго гӀамал лъикӀал бусурбабазе», – абун. Анас ибну Маликица, жиндаса Аллагь разилъаяв, бицана, МухӀаммад аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила: «Ражаб моцӀалъ боголил какдаса хадуб щибаб ракагӀаталда, алхӀамалда хадуб къулгьуги цӀалун, 20 ракагӀат каказул барав чи ва гьесул хъизан ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб гӀумруялдаги, балагьалдаги, ахираталдаги гӀазабалдаса цӀунила», – абун. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунилан бицуна: «Зобалазда вахунев, ай МигӀражалъул сордоялъ дида бихьана гьацӀудаса гьуинаб ва гӀаздадаса цӀорораб лъел хӀор, сундасаго махӀги берцинаб. Дица Жабраилида, гӀалайгьиссалам, гьикъана, лъие хӀалаллъулеб гьеб хӀоралъул лъим абун. Гьес абуна: Ражаб моцӀалъ дуе рецц-бакъ гьабулев чиясе абун». Гьединго Аллагь разияв Макъалатица бицун буго, Къаф мегӀералда нахъа буго гӀарцул ракьалъул дуниялдаса 7 нухалъ гӀатӀидаб малаикзабазул чӀураб цо бакӀ. Гьениб рукъен гӀодове бортани, малаикзабазде тӀаде ккезе рес буго, щайгурелъул гьедигӀан гӀемерал малаикзаби ракӀун рукӀунел руго гьеб бакӀалда. Ва гьезул щивасул кодоб букӀине буго «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагьилан» тӀад кквараб байрахъ. Щибаб рузман къоялъ гьел данделъулел руго Къаф мегӀералда сверухъ, МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, умматалде рахӀмат рещтӀагиян Аллагьасдаги гьарун ва гьединго гьезие гӀазаб кьогиянги гьарун. РахӀмуяв ТӀадегӀанав Аллагьас гьезие жаваб гьабун абулеб буго: «Я дир малаикзаби, дирго ТӀадегӀанлъиялдалъун дун гьедула, дун гьезда тӀаса лъугьана», – абун. Ражаб моцӀалъ КагӀбаялъул хъулухъ гьабулез гьелъул тӀолалго нуцӀбиги рагьулел руго. Цогидал моцӀаз гӀицӀго итни ва хамис къояз гурони рагьуларел. Ва гьес абулеб буго: гьаб ккола Аллагьасул моцӀ, гьаб рукъги ккола Аллагьасул рукълъун, лагъзалги ккола Аллагьасул. Ва гьединлъидал Аллагьас жиндирго рукъалдаса жиндирго лагъзал кколаро абун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунилан Аллагь разилъаяй ГӀайшатица бицун буго, къиямасеб къоялъ аварагзабиги, гьезул хъизамалги, Ражаб, ШагӀбан, Рамазан моцӀаз кӀал ккурал чагӀиги хутӀун, тӀолалго гӀадамал рахъун рукӀина. ТӀадеккун рехсарал абуни, гӀорцӀунги къечечӀогонги рукӀина абун. Аллагь разилъаяв Савбаница бицунаан, цо нухалъ аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, дунги хабалазда аскӀосан унел рукӀана. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, циндаго лъалкана ва кутакалда гӀодана. Ва гьелдаса хадуб Аллагьасде гьарун дугӀаги гьабуна. Дица гьесда гьикъана: «Я Расулуллагь, сунца мун гьедигӀан цӀакъ гӀодизе тӀамурав?» Гьес жаваб гьабуна: «Я Савбан, гьаб хабал агьлу Аллагьасул гӀазабалда гъоркь руго. Дица гьезие дугӀа гьабуна ва Аллагьас гьезие кьолеб гӀазаб бигьа гьабуна». Нахъеги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна: «Я Савбан, Ражаб моцӀалъ гьез цогӀаги сордо Аллагьасе гӀоло гӀибадаталда борчӀун букӀарабани, гьезие гьаб сагӀаталда хабалъ гӀазаб кьелароан», – абун. Ражаб моцӀ лъугӀун ва гьеб зобалазде бачун хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас гьелда цӀехолила: «Я дир моцӀ, бокьанищ мун, кӀодо гьабунищ мун?» – абун. Ражаб моцӀ цӀехӀ къотӀун чӀолила, ТӀадегӀанас жиндирго суал лъабцӀул такрар гьабизегӀан. Гьелдаса хадуб моцӀалъ жаваб гьабулила: «Дун бижарав, дурго лагъзадерил гӀунгутӀаби рахчулев БетӀергьан, дуца гьезие амру гьабуна жидерго гӀунгутӀаби рахчеян, ва дур Расулуллагьица дида гӀинкъабилан цӀар лъуна». Гьеб мехалъ хӀалкӀолев Аллагьас абунила: «Дирго сахаватлъиялдалъун дун гьезул мунагьаздаса тӀаса лъугьана», – абун. Ва цинги абун буго: Ражаб моцӀалда гӀинкъабилан цӀар лъун буго гӀадамаз гьарурал ишал хъвалел малаикзаби, ай кирамун катибиназ, цогидал моцӀалъ лъикӀалги квешалги ишал хъвалеб мехалъ, Ражаб моцӀалъ гӀадамазул гӀицӀго лъикӀал ишал гурони хъваларилан абун. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ, къуват кьеги, хириял диналъул вацалги яцалги, Аллагь разияб хӀалалда гьел хириял моцӀал, хасго гьаб тӀоцебе бачӀунеб Ражаб моцӀ тӀобитӀизе. Гьел лъикӀалде нилъ ругьунлъани, иншааллагь, Аллагьас нилъее къуват кьолеб, гьелда хадур рачӀунел моцӀалги жеги лъикӀ тӀоритӀизе. Гьанже нилъеца араб передачаялда бицинилан тун букӀараб нилъерго лугбуца гьарурал чӀахӀиял мунагьал рицин. Нилъеца араб передачабазда рицун рукӀана нилъер ракӀалъул мунагьазул. Гьел дир хьул буго нужеда киназдаго рекӀелъги хутӀун ратилин, нужеца гьел гьариялдаса гьанже лъагӀан ккун ратани тавбуги гьабун батилин, гьанжеялдаса гьаричӀогун рукӀине ниятги гьабун батилин. Гьезда гьоркьор хутӀарал мунагьаздасан ккола гьединго нилъеца гьабулеб бикъа-ками гӀадинаб букӀа, яги нилъеде аманат гьабун кьураб жо букӀа, гьеб аманат тӀубачӀогун те. Гьединго ахӀичӀого чияр бакӀалде ин, гьединаб къагӀидаялъ рукъалъул бетӀергьабазул рахӀат хвезаби, гьедин жив ахӀун инчӀеб рокъоб кванараб квенцин хӀарамалъун рикӀкӀунилан абулеб буго гӀалимзабаз, гьеб рукъалъул бетӀергьанасе рекӀее гӀолеб гьечӀонани. Лъилниги щибниги жо дуего тӀалаб гьабизе лъугьине, яги гьеб дуе кьейилан гьаризеги бегьуларо, гьелъул бетӀергьанасе гьелдаса ватӀалъизе бокьун гьечӀеблъи дуда лъалеб бугони. Гьес гьеб дудаса хӀинкъун яги дур гаргар питна бокьичӀогун кьунаниги, гьеб дуе хӀалалалъун букӀунаро. Гьанже нилъер чохьол мунагьал, гьелги киназдаго лъалеб жо бугоха, нилъер чехь буго бищунго нафсалъе бокьулеб, бищун нилъ квешалде, ай жиб цӀезабиялде тӀамулеб нилъер лугбуздасан цояб. Чехь цӀезабизе гӀолонинанги абун, цо-цо чагӀи бикъизе, камизе, яги хӀал-зулмуялдалъун чияр буголъи кодоса бахъизе, гьедингицин лъугьуна. Амма шаригӀаталъ мунагьлъун рикӀкӀуна щибаб нилъеца гӀорхъолъа борчӀун чехь цӀезабизе гӀолон гьабурабщинаб жоги. ГӀорхъолъа борчӀун цӀикӀкӀун нилъеца, цӀикӀкӀун кванан, нилъерго черхалъе гьелдалъун зарал ккезе рес бугеб жо кванаялдалъунгицин нилъ мунагьалъукье ккезе рес буго. Гьединго шаргӀалъ мунагьлъун рикӀкӀуна нилъеца хӀарамаб жоялда щвараб боцӀудасан жо кванай. Мисалалъе, ришваталъе кьун щвараб букӀа, риба гьабун букӀа, гьединго хӀарамаб бегьулареб хӀалтӀухъ, мохь хӀисабалеб гӀарцухъ щвараб букӀа, гьединаб нигӀмат, гьелде босараб нигӀмат кванай, гьебги ккола чохьол мунагь. Гьединго чехьалъул мунагьадасан кколеб якъинаб жо буго хӀарамабщинаб, ай Аллагьас гьукъарал наркотикал рукӀа, мехтулел жал рукӀа, яги шаргӀалъ бихьизабураб куцалъ хъвечӀел жалазул гьан букӀа, гьединго гьукъараб болъони гьан, би, яги гьелда релълъараб цогидалъулги щинаб жо кванилъ хӀалтӀизабизеги бегьуларо, гьелъ чорхое кутакалда заралги гьабула, гьелдалъун нилъ мунагьалдеги ккола. Гьединго нилъеда лъазе ккола нилъер беразул мунагьалги. Кутакалда нилъ мунагьалде цӀалел жал руго берал. Беразул мунагьазда гьоркьове уна чияр чӀужугӀаданалъул гьумерги квералги, гъоркь-рахӀаталги хутӀун, гьелъул черхалъул къватӀире загьирлъарал, дуда рихьулел ругел цогидал лугбузухъ валагьани, гьебго кколаха гьелъул гӀавраталъухъ балагьи. Амма ракӀалдаго гьечӀого, ай, циндаго данде ккун лъачӀогон гьелъинаб жоялъухъ балагьиялдалъун гьеб мунагьалъе кколаро. Амма цо нуха бихьун, гьелдалъун гӀорцӀичӀогон, цӀидасан нафсалъ тункун, балагьила дой гӀаданалъул берцинлъийила, лугбузул камиллъи абун, ракӀалде ккун, нахъеги гьелдалъун нилъерго нафс бохизабизе, нилъерго хӀасрат цӀезабизе, нилъ нахъеги балагьани, гьеб мунагьалдеги рикӀкӀуна, ай кӀудияб мунагьалдеги ккезе рес буго. Мунагьлъун гьединго рикӀкӀуна жиндир цересел гӀагарал руччабазухъ, ай махӀрамиял эбелалъухъ, ясалъухъ, ясалъухъ хутӀизегӀан нахъиялщинал нилъеца рачине бегьулезухъ ралагьиги, гьездехун нилъер рекӀелъ асар бижиги. Амма нилъер рекӀелъ квешаб къасд гьечӀони, гьелда гьедин цинтӀаго балагьиялъ нилъ мунагьалде рачунаро. Мунагьалдехун гьединго рикӀкӀуна нилъ цогидав бусурбанчиясде рокьукъго, яги адаб-хӀурмат гьечӀого, яги гьев гӀодовегӀан гьавулев гӀамал кӀудияб бербалагьиялдалъун балагьи. Гьединго мунагьалдасан ккола, мисалалъе, мадугьаласул рокъоре балагьи, гьесул азбаралде балагьи ва гьесие дуда бихьизе бокьулареб жоялъухъ балагьи, яги балагьизе бегьилищинан гьесда гьаризегицин бегьуларилан абулеб буго гӀалимзабаца. Аллагьас цӀунаги нилъ Аллагь рази гьечӀебщиналдаса, Аллагьас цӀунаги нилъ мунагьаздасан, Аллагьас нилъеда хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизабеги, мекъаб мекъаблъун бихьизабеги, гьелдаса цӀунизеги тавфикъ-къуват кьеги. Жакъасеб передача гьалда лъугӀун толеб буго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, хӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, хӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, хӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, хӀасбуна. РахӀмугин цӀоб гӀемерав, гӀадлу диван битӀарав, зулму хӀал гьабуларев хӀаким вуго дир Аллагь. Дуниял гӀалам бижарав, гьелъул тадбир гьабулев, тадбирчагӀазулги хан, Халикъ вуго дир Аллагь. Халкъалъе ризкъи кьезе тӀаде жинца босарав, шарик жиндие гьечӀев Разакъ вуго дир Аллагь. Зобалазда, ракьазда гӀаршалдагин курсалда, кверщел жиндир батарав Малик вуго дир Аллагь. Бакъги моцӀги цӀвабиги фалаказулъ хьвадизе, низам чӀезе гьабурав Къадир вуго дир Аллагь. Анбияалги ритӀун, тӀахьалги гьезде рещтӀун, шарагӀиял малъарав гӀалим вуго дир Аллагь. Адянал насхолъараб, ислам тасдикъ гьабураб, Къуръан ТӀагьахъе лъезе лъурав Карим дир Аллагь. Кафурзабазе жужахӀ, муъминзабазе алжан, хӀадур жинца гьабурав Жаббар вуго дир Аллагь. Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна. Жив цохӀо вукӀин лъалел, ХӀабиб тасдикъ гьавулел, гӀусаталги тархулев РахӀим вуго дир Аллагь. Ихласалда гьабичӀеб, ширк жубараб гӀибадат жиндие къабуллъуларев Къудус вуго дир Аллагь. Дагьаб гӀибадаталъухъ гӀемераб ажру кьолев, гӀаламалда гурхӀулев РахӀман вуго дир Аллагь. Динлъун исламги гьабун, анбияал ритӀарав, авалгин ахир гьечӀев Гьади вуго дир Аллагь. Анбияазда гъорлъан ХӀабиб хира гьавурав, хӀикматазул БетӀергьан ГӀазиз вуго дир Аллагь. Дуниял ахираталъул ханлъун жив тӀаса инчӀев, ханзабазда тӀадги хан Къайюм вуго дир Аллагь. Къудрат жиндир камилав, кавну жиндие мутӀигӀав, кинабго жо хьихьулев ХӀафиз вуго дир Аллагь. Жиндир загӀипав лагъас ихласалда гьаридал, гьесие жаваб гьабулев Мужиб вуго дир Аллагь. Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна. РекӀелъ хӀалтӀулеб хиял, кӀалалъ бицунеб рагӀи, кинабгоги рагӀулев СамигӀ вуго дир Аллагь. Зобалазда ракьалда, ралъадазул тӀиналда, тӀолго махлукъ бихьулев Басир вуго дир Аллагь. Гьарурал мунагьазда ракӀ бухӀун гӀодарасе, гӀатӀидаб тавба кьурав Тавваб вуго дир Аллагь. ГьечӀелъусанги вижун, инсан чӀаго гьавизе, гьунар-къуват камилав МухӀйи вуго дир Аллагь. Хун хадуса махлукъат тӀаде бахъинабулев, тӀадкӀалъайзе чи гьечӀев БагӀис вуго дир Аллагь. ТӀаде рахъун хадуса халкъалъул гӀамал цӀалел, цӀадираби дурусав Мукъсит вуго дир Аллагь. Алжаналъул агьлуялъ нигӀматазе мукӀурлъун, рецц жиндие гьабулев Шакур вуго дир Аллагь. Шукру гьечӀого гӀумру гӀадада тӀамурасе, гӀазабалъул рукъ балев Къагьар вуго дир Аллагь. Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, ХӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, аслуна, дин ислам тӀаса бищун, Расуласул нух ккурал муъминзаби рокьулев Рауф вуго дир Аллагь. Дуниялалъул магӀишат жинде тӀамун тарасде, тӀадеги гӀемер кьолев Гъани вуго дир Аллагь. Дарул бакъа голелде хивал жиндир буссинчӀев, саликасул мугъ чӀвалев вакил вуго дир Аллагь. Гьадинав Аллагьасе вахи гьабизе щварал, шукру гӀемераб гьабе, бусурбанаб жамагӀат. Жамадатазцин жиндий даим тасбихӀ гьабулев, гьесдаса нилъ гъафуллъи мунагьлъун букӀинарищ? Мунагь-хатӀабаздаса тавбаги гьабичӀого, тефтер чурук гьабуни, гьечӀищ нилъеда гӀайиб? ГӀайиб тӀаде босизе жакъа нафсалъ течӀони, нафсалъул къуват хвараб къо бачӀиндал щибилеб? Тавба, астагъфируллагь, шукру, алхӀамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь. Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, хӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, хӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, хӀасбуна, Аллагь, Аллагь, Раббуна, Аллагь, Аллагь, хӀасбуна. Дир хӀалтӀи, дуй лагълъи хӀал кӀолев Аллагь, дир хъулухъ, дуй хӀели хӀасратав Аллагь, рекӀел бахӀарчилъи, дир чорхол къуват, цо дудаса хӀинкъи, цо дуе къули. АлхӀамдулиллагь, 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 рецц дуе, Аллагь, рецц ккун рекъараб, Къуръан рещтӀараб, дур дин малъизе Расул витӀарав. ГӀамалалъул чӀухӀи мун цохӀо вати, дир ракӀалъул бохи МухӀаммад хӀакъалъи, дир бугеб бечелъи Къуръан божилъи, дир бугеб эркенлъи ислам бацӀцӀалъи. АлхӀамдулиллагь, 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 рецц дуе, Аллагь, рецц ккун рекъараб, Къуръан рещтӀараб, дур дин малъизе Расул витӀарав. Аллагь, лъалеб гӀумру, бичӀчӀулеб гӀакълу, дилъ рекъезабурав, рецц дуе, Аллагь, бихьаралда шукру, щваралъе хӀукму, щаклъаралъе тавбу, рецц дуе, Аллагь. АлхӀамдулиллагь, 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 рецц дуе, Аллагь, рецц ккун рекъараб, Къуръан рещтӀараб, дур дин малъизе Расул витӀарав. АлхӀамдулиллагь, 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 рецц дуе, Аллагь, рецц ккун рекъараб, Къуръан рещтӀараб, дур дин малъизе Расул витӀарав.